Sou, elo ass et erëm souwäit. Haut spille mer erëm Mario Sunshine hei. Mir hunn déi letzt Kéier bei Monte Bianco hu mer all Shine Sprites gesammelt. Ech wëll elo nach eng Kéier dohinner goen. Wou war dat nach mat der Steuerung? Ah ja, okay. Okay, okay. Jo, mer gi kucke wat elo nach do ze man ass. Ech weess net wéivill Shine Sprites et pro Level ginn. Heescht, kucke mer eis mol un. Well mer sëtze jo déi ganz Zäit hei drun. Jo, Chapter 6, das Mysterium des Schleimsees. Mol kucken, wat hei leeft. Oh damn, dat... Oh. Ah, okay, elo geet ëm dee Beräich. Okay. Okay, well deen hate mer déi letzt Kéier och scho vill gesinn, mee do wousst mer net richteg, wat leeft. Mee jo, da kann eis direkt hei op de Wee man. Dës kann ech op mannst opgepasst, wou wéi Beräich do d'Roll spillt. Net wéi déi letzt Kéier mam Mutant Tyranny, dat war jo net sou optimal, well ech do net wierklech opgepasst hunn. So, hien hei hëlleft mer mol. Wat huet en ze soen? Ja, okay. Wéi ëmmer dat selwecht, wat se soen, wann se gerettet ginn. Ähm, mal, okay, warte, wir müssen da rüber. Einfach, ups. Nee, Waffe, zack. So. Ja, ich gesehen, Radsprange werden wir auch nicht machen. Ich mal gucken, einfach von 100 Millen zu kommen. Und dann, oh, mal gucken. Lo Münzen und ich all agesammelt, die ich gesehen habe. Da wollte ich nicht drauf. Muss oppassen, dat ech net ze vill ronderëm turnen an da stierwe ginn. Ähm, aua. So. Komm mal so do riwwer. Ah, obwohl, komm, wir gehen ganz drauf. Wir gehen jetzt keinen sicher da. So. Zack. Ich kann kurz nofüllen. Please. Hallo. Aber ich muss ja... Ah, ich muss halt stoppen. Voilà. So, ein Anna. Ah, das ist ein gro Nozzle. Okay, mal gucken dann, was do leeft. Ech géif soen, mer mussen dann do ragoen. Nee, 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 ech wëll net matfueren. So. Ja, do sollt jo och eng Nozzle sinn. Oder irgend eng aner sollt ech déi benotzen. Jo, ech wëss net, ob een iwwerhaupt all Kapitele kann duerchspillen oder als ob en als éischt, oder ja, also ob een als éischt halt puer Nozzles muss fräischalten. Ja, mol kucken. Bei dee Spacko, deen hat eng Bluecoin déi letzt Kéier. Ech weess net, wéi vill et killt hunn am Fong. Ja, well dat do juckt ja net wierklech. Ähm. Mol kucke, kommt riwwer. Oh, damn. Okay. Ah, gutt Landung, awer dat war okay. Okay, wat looss ech iwwerleeën. Du erhältst die Turbodüse. Ah, ich kann awer ronderëm lafen, okay. Kann awer sinn, dat ich halt... Äh Ah, okay, dat ass dat. Oh fuck, net scho rëm sou ee Level. Ech wëll mech net rëm blaméieren. Oh. Obwohl, dat wäert scho goen. Dat ass easy first try. Easy. Net wéi bei der éischte Kéier, dat war wierklech bësse cringe. So. Ja, einfach kucke wéini déi flippen. Okay, so. Do flippen déi rout logescherweis. Voilà. Mario Galaxy ass du selwecht. Do geet och, do spillen se och wierklech gär mat deenen scheiß Plattform do. Ja. Oh, souguer One-Up. Déi beweegt se sech jo. Wat ech iwwerleeën, wat leeft lo hei? Hä? Wat sprange mol hei drop. Ups. Ähm. Ähm, ähm, ähm. Ups. Okay. Ah, muss hei. Ähm. Okay, ech hunn zwar Sprange gedréckt, mee ähm, ja. So, mir rushen einfach duerch, elo kee Bock méi. Ah, mir sinn nach gesprongen einfach. So, einfach. Ech ginn net mat deene Physics eens. Also, Mann. Nee, wat soll ech maachen? Oh mäi Gott. So, putain, Mann, ech bin esou risky. Kann net sinn, datt déi esou schwéier sinn, déi Leveln. Ech sinn einfach ze domm. So. Mir sprange riwwer. Voilà. Ah, okay, dat ass einfach en Trampolin fir... Wow. Mee wou muss ech dann hin? Well ech komme jo awer net op de Cube offensichtlech. Do op mannst, ja. Oder muss ech hei eng virop? Mee da... Ech mengen ech wäert elo déi aner Fails rausschneiden, well dat ass wierklech net derwäert, muss ech ganz muss ech sou soen. Dat ass wierklech ganz peinlech. So. Obwohl ech mengen ech wäert awer dra loossen, well okay et huet elo net esou vill Zäit gefriess. Ech iwwerleeë mir dat. Putain, mee ass e wierklech soll dat hei einfach, also obwohl jo am Fong dat ass net wierklech schwéier. Awer einfach den Drock, dass de elo net déi fucking däi fucking Dreckwack hues, dat ass einfach scho bësse Pressure muss ech soen. Normalerweis da sou flitz irgendwo erof, so okay easy, ech hu jo d'Waasser, mee hei ass dat halt net sou einfach. Firwat spréngt hien net? So, lo awer. So, mir sprangen hei hinner, dann do, zack. Zack, oh mein Gott. Zack. Zack und zack. Oh mein Gott, endlech. Let's fucking Pizza, Mann. Okay, ech wäert einfach wierklech Fails rausschneiden. Et waren der ze vill an et war einfach ze peinlech. Ech si lo einfach bei 9 Minutten an ech hunn einfach guer näischt do. Mir waren eng Shine Sprite sichen. An dat war et einfach. An ech weess net mol, ob dat elo d'Missioun war. Jo, am Fong, mir sinn do eragaangen, mee dat hat guer näischt mat dem Séi ze dun. Oder? Das Mystère, okay, anscheinend Mario Morgana ist los. Okay, anscheinend schon. Mee wéi vill Chapters ginn et hei? Ech gi guer neens. Einfach nach eng Mario Morgana ist los, okay. Okay, du kriss lo an d'Fress. Oh, mir si souguer ze no drun. Hallo, oh mäi Gott, Mann. En plus, e kritt Schued, wa mer hin Wa mer dat maachen, mee ech spréngen einfach selwer an d'Waasser, sou, dat ergëtt kee Sënn. Well da kritt en op eng Kéier kee Schued méi. Putain, hal op. Ze pranken hei. Hei, sou. Bam! Ah, das vergesse ich dir. Äh, ja, vergesse ich dir nicht. Voilà, an das ist die nächste Shine Sprite. Gefei. Uh. Hallo, ist sie durchgesprungen? What the f Okay, egal. Easy clap. So. Sie schauen und weiter. So, an direkt weider. Hues mer kruten Tavernasel, déi hat eis am Fong mol näischt bruecht. Der See und seine roten Münzen. Ah, danke, rote Münzen. Okay. Chapter 8 Okay, dat wäert da mainly beim Séi sinn, dat wär logesch. Ah, okay, bei de Seeler oben hunn ech der scho puer gesinn. Nee, hunn ech der elo... Nee, déi aner Nozzle hunn ech elo halt net méi. Dat heescht, dat sinn halt déi, déi s de halt nëmme kriss, wann s d'Kësten do gesäis. Wa souwisou sot s halt wierklech näischt bruecht, carrément. Den ass so blo. Ech froe mech, kritt een Blue Coin, wann ee killt? Ah nee, stimmt, wann ee killt, kritt een nëmme Coins, ne? Okay. Ähm. Ech musste bei de Seeler mol ganz rop. Am Fong mat der Havanna, also ech mengen kann déi net och an d'Héicht mat, ech konnt domadder jo sou, keng Ahnung, ech konnt jo, ah nee dat, ah ech weess den Numm net méi, jo. War egal dann. An do ass jo den engen Bewohner. Den engen, wéi heeschen déi nach méi, ech hunn einfach grad hiren Numm vergiess. Egal. Nee, wéi heeschen se nach méi? Ech weess es jo net méi. Oh mein Gott, okay, das war close. Egal, wir sind hier oben. Äh, muss man irgendwie gucken. Also, 8 Münzen müssen das sinn. 1, 2, sind schon mal 3, 4. 5. Perfekt. Bis voll Damage, mee dat stéiert eis net wierklech. Ah, du musst de Gag mat mir. So, number one. Ech hunn och d'Logo sou e bëssen fortgeréckelt, datt een och gesäit wéivill rout Mënz ech hunn. Also ech mengen d'Logo ass uewen an der Mëtt, dat ass ok sou. Sou, dë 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 dë, sprang mol eriwwer. Ech hoffen de killt eis net. Oh mäi Gott, nein! Okay, mir hunn hie gekillt, mee hien huet eis awer emmerdéiert. Noooo! Oh, ustrengend. Boah, obwohl, das ist sowieso eine aner rout Münze. Ah, und das ist ja auch sogar eine. Ja, wir können, I mean, wir können von hier aus auch eigentlich sowieso ganz ropsprangen. Ich war auch am Fong ein bisschen überflüssig, dass ich die ganz Mille, ganz Mille raufgegangen sind. Aber wir müssen halt das Seerosenblatt. Da ist der da unten oder? Ah, das ist ein Spiegel. Ah, voilà. Nee, gib doch her. Oh mein Gott, net den. Hallo, sprang. So, there we go. Meine Kleine, was hat gesinn och an der Spiegelung. All déi aner misste méi héich leie souguer heescht. Wa mer déi heiten och nach hunn. Halt ech un, halt ech un. Ja. Was ist das für ein Nozzle? Oh mein Gott. Du erhältst die Raketendüse. Ah ne, virdru krut mer nach eng aner. Dat ass déi déi Raketendüse aufzeladen. Äh, dann bam, an da gi mer an d'Loft geballert. Okay. Ne, ech wëll se net hänken. War okay, dann. Jo, damn, hä, virdru si mer guer net sou wäit drop geflunn, obwuel ech se gelueden hunn, literally. Sign-ups. Okay, okay, dann machen wir es. Hey. Nee, nee, net du, net du. Boah, stimmt, das ist mein aner Nassel ja fort. Wenn... Stimmt, ich kann immer nur mit einem hun. Obwohl das misst fein sind am Fong. Ist nur nicht passend von den Loser getroffen zu gehen. So. Elegant. Du och, verpiss dech. Oh, ganz ruhig, Mario. Oh, oh, oh mein Gott. Okay, okay, egal, man muss sowieso halt. Nein! Egal, egal, man hängt noch am See, man hängt noch am See. Okay, sechs, sechs. Uh, shit. Dat muss du mal eng safe Platz haben, muss sehr fort. Okay, okay. So, perfekt. Okay, wann geil ëmkucken. 6, 7. Ups, mein Mikro ist sich geschloen. Ah. Hä? 6, 7. Die 7 war do. Okay. Da fehlt es nach eng. Okay, am och net de besten Iwwerbléck heesch geso. Zéien eis mal hei riwwer, gi mer eis déi sichen. Irgendwo hei war déi, ne? Du Spacke, Mann. Nee. Ah, voilà. So. Nee, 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 nee. Okay, ist, ist se gone von hei. Ich wollte hei grad fortschweben, mee. Okay, das schauen wir noch. Ist sofort. Ah, easy, kriegt mich nicht. Hä? En plus halt déi rout Viecher man d'Saach net besser. An déi Wanddings dann och net. Aua. Hä, wat leeft? Ech check net, wou déi letzt soll sinn. Nee, mir hal dach op. Jetzt bin ich gerade ein bisschen am Grübeln hei. Vielleicht irgendwo anders. Einfach weil hei, hei kann nicht sehen. Da muss et irgendwo dohanne sinn. Guck grad fir irgendeppes ze gesinn. Mee oh, keng Ahnung. Ah, stimmt, schon awer nach so méi. Bringt gar nicht viel. Das ist wirklich komisch. Er ist zu Kolleg hei. Ähm, okay, das ist eng blo Münz, das ist gut. Das ist zwar net dat, wat mir sichen, mee Hallo. Oder déi rout Münz ass halt irgendwo ënnert dem Séi. Dat wär zwar scho fies, mee ka sinn. Ech mol déi blo Nassel einfach méi ähm, mee wou ech déi fannen. Oh, keine Ahnung. So. Hm. Oh, do, lol. Ah, das geht nicht mehr. Voilà. Easy. Boah. Komm, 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 komm vun hei scho rop. Ah ja, okay, so meinst vun hei rop. Zack. Oh. Ich muss ja hier ganz uploaden. Okay, geil, wenn wir einfach Stick dogéint halen, dann klappt dat schon. Voilà. So einfach ass dat. Okay. Sichern und weiter. Ähm, da géif ech scho rëm soen, dat war et lo mat dësem Part. Bësse méi kuerz par rapport zu den aneren. Wahrscheinlech mat de Fails halt, mee awer eng ok Längt. Mer hu jo awer net näischt gemaach. Ech jo, dat ass akzeptabel. Dann jo, merci fir d'Kucken an ciao.